biaceih bawinu Farlen pan nih dai kan duhmi kan tlaih hna lai, kan duh lomi cu kan tlai hna lai lo ti tikah hi mipi caah rian kan ṭuan an ti ṭung i zei ruangah thleidannak ngei in hi bantukin rian an ṭuan. Cucaah cun hi cu a dik lomi, a fel lomi rian ṭuantu bawi hrimhrim an si tikah hika mun in Chin mipi zong nih kan theih hau tiah ka ruah. Hi bantuk a hman lomi, a dik loin rian a ṭuanmi bawi hna hi zeitin kha kan tuah hna lai? Cuacun hi bantuk a dik lomi, a hman lomi rian ṭuantu bawi hi cu a rauh hlan ah Hakha CDF chung lawng in nan chuah hna lo ahcun Hakha CDF hi saupi nan kal kho lai lo ti hi hika hmun in a vun chim ka duhmi si. An thil tuah le nihin ni chan ah an cawlcangh hi kan zoh tikah CDF Hakha hruaitu a bik in kam lo siseh, biaceih bawinu Farlem par siseh, cun ramleng lei in supporter tuahmi pawl Henry siseh, Siangkung siseh, Zathang siseh, Zathang siseh, an biachim le an holhrel kan ngaih tikah ziah minung fapi hi tluk in an kan thah ko nain an ka tein ngaihchiatnak pakhat a pek te hmanh tel loin an zei hri thak loin tihin an um hi minung thinlung tal hi an keng hnga maw ti hi hi supporter pawl le kamlo president pa le Farlen par hi hi an min ka chim khawh lomi an pawng ah rianṭuantu an ṭuanṭi hoi hna kha minung thinlung tal hin nan keng hnga maw? Muslim ralhrang hmanh nih hin matihin an kan tuah hnga maw ti hi Hmawtlang khuami nih kan ruahmi si. Cuacun Siangkung hna zong cu atu ah ṭha tein vun chial len ka duh. Zei ruangah a ca a ṭialmi ah khan Sangling a sualnak le a palhnak hi kan chim ahcun a nu le a pa mi hmai an khap. Siangkung kha na philh cang maw ti zong kha hika hmun in Siangkung kha vun hal ka duhmi si. Cucaah cun a thih hnu ah zeihmanh a chim thiam ti lai lo tiah atu ah Siangkung lawng nih hi bantuk bia na chim hi cu kan lung a fak, kan ngaih a chia bak. A donghnak chim ka duhmi cu nan rianṭuan ning le nan thil tuah ning hi lungua in cohlan awk aa tlak lomi rianṭuantu ṭhalo nan si caah hin hihi cu Hmawngtlang khuami nih kan cohlang kho hrimhrim lo. I Sangling thahnak kong he pehtlai zong in vun chap chih ka duhmi cu zei si ti ahcun hihi a kaptu hi pistol kuan si cun a kut in an kah nak mi seh, a ṭang i an kah nak mi zong seh, M4 si ti si. Cun a tak a duk mi vialte kan nan hmuh dih, a lu i a kuai mi zong kan nan hmuh dih. Cu vialte kha ruak atu i ku upa nih vun chim cang kha a lu ben dei dei an nawm an ṭem cia mi kha ruak kuang ah aa khonnak a si tiah an lih cu. Kha vialte lih le hrokhrawl in an chimmi vialte kha Chin mipi nih nan hmuh ko nain zei ruangah Hakha dirkamh phun in hruaitu pawl dirkamh phun bia hi zeitin thil nan chim? A keng an tuknak zong a duk, a hngawng zong ka zoh u. Meithal lawng in an kah lo kha an tuk an velh ti cu zakhat ah zakhat in aa theimi si. Cuacun Sangling hi thah sawhsawh hmanh in an thah lo. Saram bantukin an thah ti hi hika hmun in kan hmuhmi si caah kan lung a fak, kan ngaih a chia ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi si. Tampi lawmnak ngei caan ka pek caah. Siseh, kan i lawm.